Lehilahy igny koa fa izy igny koa no tiako. Ya, andraso fokoziko izy. Ataovy sérieux? Ya, sérieux. Ya. Non, c'est lui qui fait maman rien. Qui fait une merveille, maman. Oui. Ya. Tianao nahazo fahazafa manala za nandeha tontozao tsikosika hitaka anao vato totsaika vesiko sérieux teneno izy fa anao zay namana fa ok zay raha Tsy ahitsy karanao na maro ny tsara na maro ny meva tsy ho izy moatranao sady volone no tavine aminao ny ambenoa notavne aminao ny meroany nahaizagna na mpitrotro tsy karo hoe tragno araiky nitady toko sendra vato za aminao za magneky aminao natao de fumar aminao tsy voalôno fa farany aminao natao de fumar baby aminao tsy voalôno fa farany présenté un homme la famille Magneva vinantoni mama ko ano ary angalagna taranaka dimby sy fara koa oreareany tokatragno aza misy koa ny an-tambo mila virantsika roe ko fisaragna zegny raha tsy ho isy anao zaraiky mampizaha
I'm nowhere. Not all if you mind.